Y den otro informe, studiantenan di scol Kudawecha tabatin e honor di Skype cu Fabian Cousteau, cu ta bisanieto di Jacques Cousteau. Pa refresca e memoria, Jacques Cousteau ta un conocido cientifico cu a studia lama y tur bida maritimo. Studiantenan a haya e oportunidad aki danki na un iniciativa di Ritz-Carlton, cu a traha riba un modulo di medio ambiente. Prome contacto cu ta bay tuma luga entre un scol, un klas y un persona cu yama Fabian Cousteau, cu ta e kleinzoon di e famoso Jacques Cousteau, cu ta purbando di kibra un record door di biba bou di den lama, den un espacio cu hopi aña pasa tabata traha pa haci diferente onderzoeken den lama y e ta bay purba di kibra e record einan y ta un oportunidad pa nos por Skype cune y haci pregunta. Dus pa muchanan aki ta algo sumamente importante y sumamente, mi ta kere, algo historico, manera m'a bisa, cu ta no ta tur klas, no ta tur scol, ni na Merca mes ta bay haya oportunidad aki nan. Dus nos conta nos mes cu hopi suerte cu nos tin e chance aki y mi tin honor di por haci e prome pregunta pa meneer Cousteau. E modulo aki, crea unicamente pa Aruba, ta toca tur aspecto di nos medio ambiente. The overall project, which we call Succeed Through Service, we launched in 2009 and we have in place in all of our hotels in our communities, 85 communities around the world. The environmental education modules, which is a component of that, we specifically created for Aruba because we want the young students to understand the wonders of the coral reefs and the importance of protecting energy and water and understanding the endangered species, protecting the hawk, the, well, in fact, the four nesting sea turtles that nest here in Aruba, the Shoco national bird. So it's really an opportunity to just help the students understand more about this beautiful island that's home to them. And the modules we created with marine biologist Dr. Richard Murphy, who partners with the Cousteau organization. So it was a naturally to bring this all together and launch it at the same time that we're Skyping with Fabian Cousteau today.